Buangh mbuo mienh muoz, naaiv ih hnoi yie mbuo zoux yietc nyungc lai, mbuo Iu-Mienh lorqc zoux deix se mbaeqc wuonh. Fai meih nyei buoz maah, zoux gong, zoux gong daaih bieqc wuov douz camv daaih. Wuov daaih duqv yietc cang naaiv se nyanc ziex hnoi aqv orqc. Buoz zoux buoz nyanc mv ga'nziex. Wuov camv haic. Naaiv se cuotv deix cuotv, buangv haaix dangh wuonh mv benx. Mangc naaiv kaaix yie zorqv nor pangx. Mv deix se mbaeqc wuonh. Mbuo wuonh se mbuo fungc nor zoux nor. Zorqv mbaeqc maeqv daaih naaic. Zorqv mbaeqc paaix daaih naaic, an cuotv cai an wuom, nzuom, deix wuonh hitv, mbuox lauh deix se cux deix sai wuom daaih se an zengv. An se maiv ndie maah. Gorngv taux maiv cux sai wuom nor se an haih ndie mienh nyei maah oc. Naaiv oc. Ziux deix dien bun mbuo mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Yie mbuo Iu-Mienh yiem naaiv Việt Nam yie mbuo zoux nyanc zoux hopv. Yie mbuo zoux nyanc. Ov, ndau guaax haaix nyungc ga'naaiv oc. Yie haiz yie zinh dongh guai zorqv fim nyei. Cingx daaih mangc diqv ding mbuo nyei deix morn. Deix mbaeqc naaiv, ov, za'gengh haih zoux nyanc naaiv. Dongh hnangv maaih nor ga'naaiv nor zoux duqv gauh fav muonc orqc. Hnangv nor deix fiev ga'nziex duqv, ga'nziex fiev duqv zuqc mbuox mv zuqc. Liouc nyei orqc. Liouc nyei norm ga'nziex naaiv yie mbuo zoux daaih yie mbuo hnangv deix dekv. Yie mbuo hnangv deix fiev daaih. Fiev daaih mbuo youc ipv zengv, ipv zengv nyanc zungv duqv taux dinh hnai ninh sui daaih nyanc. Youc kuv nyei. Yietc ji. Jangx muoqv daaih bungx liuz daaih biopv zungv mbuo mangc maah. Aengx caux zengv ndau. Naaiv yie mbuo, ih muonz yie mbuo maaih naaiv nyungc lai, ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mangc oc. Duqv, mv deix se ceix orv torng. Naaiv orqc, ceix orv siqv siqv nyei guanh hitv ndorm nangc siqv aqv. Deix lai kuv aengx caux zengv deix se, deix se orv, dungz orv naaiv. Kuv nyei orqc, ih muonz naaiv. Lauh lauh duqv duonx kuv nyei. Mv haaix dauh zouv daaih ndongc nyei kuv aqv. Mv deix dungz orv, mv deix se ziax orv. Camv mv deix mbaeqc, mv deix mbaeqc dangh zouv. Zinh dongh fietv daaih, fietv daaih ipv, dongh hnangv se nongc nor, nongc nor ipv zunv yietc tov tongv. Ih kaax se zuov mv deix hnangv orqc, mv deix se cingx daaih kuv mv zoux aqv. Deix se zoux daaih. Mv daaih maaih norm se oix heuc nzengc aqv. Mienh horpc maiv gaengh duqv nyanc zungv. Mienh horpc maiv gaengh duqv nyanc zungv ninh se kuv aengx nauc aqv. Buangv deix mingh orqc. Naaiv gan setv nor yie mbuo nongc douz, nongc douz nongc zaangh, nongc zaangh zouv daaih ninh gauh faaux kuv. Nongc zaangh zouv daaih ninh zueiz deix douz-sioux nor, zueiz deix douz-sioux nor se daaih kuv. Mv zeiz kuv zeiz ninh se nongc zaangh zouv daaih ninh ganh ninh ndang ninh maaih gouv qiex ninh kuv. Gorngv haaix nyungc zungv mbuo zouv hnaangx ninh yaac ndang. Hnangv ih zanc naaiv mbuo nongc mv deix dang nongc mv deix dien, hnangv wuov mbuo nongc naaiv zouv daaih ninh mv nangc ndang, mv nangc ndang hnangv naaiv nongc douz. Hnangv zanc oix nyanc hnaangx ndang nor mbuo nongc douz zouv daaih ninh gauh faaux kuv. Yie kaax cuotv diqv dien naaiv ga'nyiec kaax. Mbuo ih daaih nor kaav fietv oc. Mbuo ih daaih nyei gong se zoux nzengc deix ndoqv. Cuotv diqv dien ga'nyiec kaax. Aav lamh hmuangx. Lamh deix nziemx lo hnangv yie mbuo naaiv se lamh deix siec norm ziangh hoc. Lungh muonz aqv. Deix apv, deix juv. Dongh hnangv maiv zieqc nor, zieqc nyei orqc. Yiem daaih caux mbuo tâm sự dangh kaax. Meih fiev duqv mbu'ziex nor aqv? Duqv yietc buonc aqv orqc. Gauh nyanc cie hnoi deix, deix se nyanc yietc hei bei. Nyanc siec hnoi. Za'gengh fiev ndetv ndetv bieqc. Siepv maah. Fiev nziapc nziapc deix orqc. Naaiv yie mv haih zoux, yie mangc hnangv. Yie mv gaengh zoux qiex, yie haih mangc, haih qiux hnangv. Gan zeiv deix mba'dueiv se kuv, mba'dueiv kuv siec. Wuov hnoi mbuo maaic wuov deix mba'gaam naaic se daaih kuv hnangv orqc. A'ziex yie mingh mangc gorngv maaih i norm, maaih i norm kuv lauh deix aqv. Mangc kuv gox nzanc nor yie mv oix maaiz, yie maaiz mv deix. Duqv mv jiu aqv, deix ndau mangc dangh douz. Ndau aqv, wuom ndorngh daaih. Zorqv deix sai mingh an. Aqv, wuom kungx deix. Mbungv guaax. Mbungv faaux phone. Hnangv se mbuo se zinh dorng zunv naaiv, zinh dorng zunv caeng, caeng mbaeqc zouv daaih se daaih kuv mv deix, deix se wuonh daaih se hnangv cingx yie mbuo gorngv nor. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mangc yie nyei video. Haaix dauh mienh muoz buatc kuh mangc nyei nor mbuo mv duqv korv-fiqv bun yie yietc like oc. Tengx yie wuov share norm video daaih bun camv mienh muoz deix mangc. Mangc yie mbuo naaiv yie mbuo mienh yiem naaiv zoux yie mbuo nyanc, zoux nyanc zoux hopv, zouv lai hnaangx fai nor oc. Haaix dauh maiv gaengh zatv norm nzangc siqv yiem ndau ga'ndiev nor wuov, ndau maaih norm subscribe nor mbuo tengx yie zatv zengv subscribe naaiv. Hoc daaih yie ziux haaix norm video yiem mbuo naaiv Iu-Mienh, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Laengz zingh. Mv daaih maaih norm se yie gorqv dangh ninh nyei nqorngv, ninh heuc camv haic.